Ngii el ta sils el mo er a rebek el chad, el ang February 5th, 2021, e kede kuk mermang er sel temel a Sita me a Julie Show, me ak kmal mengemedaol er a rebek el chad el orrenges, e kede kmal mereng a saul me a ungil a eanged, e kuk mermang er tia el show er chelecha el sils. Ak kmal di soak el acknowledge el uase kid a rechad er Belau a kmal ngeltengat. Le ng ngar er ngii a keled, ngar er ngii a imeled, diak a mekemad er a beluad, diak a chad er Belau el ngar er ngii a lengesonges er ngii. E sebeched el di merael el mo er a ngii di el beluu er Belau el diak a chad el me omtok er kid. Me ng ki kmal mereng a saul el sebecham el mer tia el show e kuk ngar er a TV, kuk share a kuk bebil er a story er kemam, me a kuk telkib el tekoi el ki mo omtab e ng mla ngosukemam, e ki kuk somam el share el mo er a kuk bebil er a rechad alta kuk kim share e ng kuk ngosuterir a rebebil er a rechad. Uaisei. A bong e Sita. Uaisei. A ta er a kora kmal, kora omdasu er ngii er chelecha el show er kid er chelechang e Julie, a se er aika el lollachitnger el ngar er ngii er a beluad. El tekoi er a, ngar er ngii a rekmo ng tekoi er a ngar er a mong, ng di sel bo kumtab e ng dirk melemolem a bebil er aika el tekoi. El kmal ungil tekoi er a remenges e ousbech er a bek el sils. El all time el tekoi er a kmal nguu el mo er sel, el ngka el president er kid el all time el uase kede omelisiich er a rechad er Belau, e a rekot a rechad er Belau. Sel dul uase a kot a rechad er Belau, e aika el tia el tekinged a ta er a otid el uase kede chad er Belau. Me ng kora kmal di nguu el uase ng kired el olsiich er tia el tekinged, a lsekum ng ngar er ngii a, me lak dolekoi tekoi er a rengodech el beluu, a lsekum ng ngar er ngii a tekinged el tekoi er Belau. Ng uaisei el tekoi er a MOE el kmal, kora kmal soak el rodelii, e bo el tekinged el rokui el uase a lsekum ng delil el tekoi er Belau. Me ng a rengeleked me kid el rokui a kmal mo conscious. Kmal mo melechesuar e medengelii el uase ng kired el melekoi a tekinged el tekoi er Belau. E alta, a ta er a klebesei e solang e a rechad er a ngodech el beluu el kuk me oldingel er kid a mo sebechir el nguu tia kid el kora reng me a uldasu el obengkel aika el tekinged el uase, me a lsekum ng kuk tia tekinged el diak a computer er kid, e de spell el spelling er Belau. Me a ice box, me a lekuk tia tekinged el ice box, e de spell el tekoi er Belau. Loba sel ngor el derengesii el uase Belau, dolisiich er sei kid me. Ak kora di mle mer sei, e kuk nguu el eko er kau, me kuk uaisei ikel mo ikel el mesulang. Sulang e Sita, ak di soak el melemolem el uasei, ngak a kuk tia kid a bias er ngak, tia kid a kuk osengek. Sel dedu a rechad er Belau, sel de ngar tia kid el show, desaod a rechad er Belau, kede mesaod a rechad el rokui el kiei er Belau. Regardless a citizenship, a rechad, sel kdu a rechad er Belau, kmesaod a rechad el kiei er Belau er chelecha el taem. Me ng include a bek el bedengir a rechad el ngar tia el mle choose el ngar er Belau, me ng sei kid a soak el dulii, e merekong e melemolem el uasei kid a rechad er Belau a ngar er ngii a ikel desilub er a demekekerei el ngalek. E a rengud aika kuk di mle subeled er sei a demekekerei. E dirrek el ngar er ngii a chad er a ngebard el mla luchesii a buk, e include a betok er aika el desilub er a demekekerei, e kid a dirrek el olisechakl er a rengeleked el uasei, All I Really Need to Know I Learned in Kindergarten. Sel buk a luluches er ngii a Robert Fulghum, chad er a ngebard. Ng di ka betok er ngii a dirrek el tekinged me a llach el mer kid er a demekekerei el ngalek. Tia el uasei, share everything. A lengar er ngii a kuk kari er kau, ngar er ngii a soal a lolengit er ngii, nguu e msang. Play fair. Bo mkerekikl a kuk di momdasu er kau, di momdasu a ta er a rechad. Oi. E lak don't hit the people. Lak moba omet er a chad er a bad, me a lechub e molik er ngii el di diak a uchul me a rsel, lak el tekoi er a mekemad e, don't hit people. E sel ta er a kmal soak a uasei, sel mengiluu a klalo er sel basio er ngii, mluut el mo ngodechir sel basio er ngii. Put things back where you found them. E me sel lmuut el tang, clean up after your mess. Se kora kmal soak me ak kuk mo er sei, e lak ng kuk kmal mo betok e te mo el mo uase tirka mechas el kmal sorir el di melai, ng di ka kot el dekora di medengei el rokui e soad el remind each other, le ng ngosukid er a bek el sils. E de meklou me kede ousbech aika kid el kora guideline er kid. Uaisei. Tia el tekoi, Julie, tia kid el lolekoi er ngii ngka kid el Robert Fulghum, el tekoi er a Merikel el llechukl. Me ak kora, ak medengei el uase a skuul a kmal ngar er ngii aike el ua ika kid el bla lluches e kmal locha er a taber me a rengalek a omes. E solang a di ng kora dirkak, diak sal medengei, dirkak kisa kmal buk el llechukl el uase, all I really needed to know, I learned in kindergarten. Me ng kuk ta er a uldasu el uase alta ng tirke el kuk sensei er a skuul me a rechad er a tia el tekoi er a Belau a, kede kid el meruches aike el mo tekoi er a Belau a mo sebeched el rullii aike el kuk kora di kekerei el pamphlet el omeklatk er kid me a el uase aika a doruul er a bek el sils. Me kede kora blechoel el uase kede di mes e kudmokl. Se er a omdulii sel uase, don't take things that aren't yours. Ak kmal ua el mekngeltengat er a sel tekingel a delak el kmo el uase, ng diak bo er sel meklechir tirke el bebil er a rechad el aki mekekerei, ki mo er a obengkel mo er a mesei. E se kuk meklechel a ta er a remechas, ng diak kobong. E me ng kora betok aike el mekull. Ng diak kobo er sel, e se ng kirem el olturk. Lsekum ke mo, me kede di mo meruul a rodech el ruebet er a ta er a obliet, ua se ng kiriu el olturk. I see. Me ng kora, a de mekekerei, kede di mekekerei e remenges aika kid el tekoi. E ng ngar er ngii sel ta el ngar tia el babier el ngka kid el Robert Fulghum el kmo el uasei, say you're sorry when you hurt somebody. Wash hands before you eat. I see, me a ungil. Ng diak el sal ungil tiang. Me a ungil a. Wash hands before you eat. I see. Se klou a belkul tekoi e kid a rechad er a Belau a medengei el uasei ng kired el meruul er ngii, e tia el rechad er a health a kmal mesaul e ng mle kemanget el taem el klou a osisechakl el uasei, er a mo mengur, mo olim e mriso a chimam, bo molebal. Of course, a omngar er a sers el bebil e ng diak a rael me ke kora di uasei kid a chimam, me ng di sei kid, klou a belkul e ng tekoi er a health. Sel kora mlo, aki kora omes er tia el list el loruul er ngii a Mister Fulghum. A mera er ngii se tang ngar er ngii a kekerei el buk el uasei All I Really Need to Know I Learned in Kindergarten. They're actually a small book by that guy, Robert Fulghum. Yeah. E sel ta er a advice el ngar er ngii a uasei flush. Of course, a lsekum ke ngar er a bedeldelechel a beluu er a Africa, e uasei, me a bebil er a rechad er a Belau a uasei flush. Se melekoi er a tekoi er a kid el kiei er a Belau, most el chad er a Belau el ousbech aika el flush toilets. Me ng se klou a belkul tekoi sel kuk bo mongedmokl er se kid el moruul er ngii er a bek el sils, e ke flush. Tia kuk becherei me a ta er a chad el ki ullem el mei e kuk lomes a diak a belkul el omes el kuk mes er a ta er a rechad. Se klou a belkul tekoi. Soad el dulii e rengeleked el bebil te orreched el mo milil e diak el flush. Ia, e me a ungil mo er a remekekerei el ngalek e te mereched el subii. E tia kid el tang e Sita a kmal soak el ngak a chad er a food. Ng uasei warm cookies and cold milk are good for you. Of course, e tia ngka kid el kuk chad er a Ngebard, se kid sel kuk ngii a melekoi er ngii, e kid a medengei el uasei ng ungil. E ng di kid a dirrek el encourage a tekoi er a omengal rodech, e mla mo metik el, a hak a se ng mla mo metik el uasei a kuk a ta er a kot el ungil kall, me ng diak di el kuk cookies me a milk. A kukau me a mengur me a ngikel, kid a chad er a Belau a ikel natural food a kot el ungil kall. E a kukau, a le tia kid a Sita el bla meskak. Ng ngar er ngii a kmeed el 19 el 19. Aisei. 19, 19 el eou, me a vitamin el tuobed a techel a kukau. Se kmal soak el encourage er ngii el ng aki mla er ngii a mesei project er kemam, aki kmal silubii er a rehakase er a UH, me tirke el ngar er a bab el hakase er aika el universities. Yeah. Mesuub a kukau, a se a kukau a ngar er ngii a 19 el bek el bedengel a eobung me a vitamins and minerals el nguu. Suub kebeng a kukau, ng dirrek el ngar er ngii a destelkib er aike el eobung el mengai er a protein, el mengai er a kukau. So, ak kora mo divert er se er ngii, di ungil kede mechas me ak kora emphasize a tekoi er a omengai el kukau el kmal ungil. Sel chimo er tia el lolekoi er ngii ngka el chad a kmo se, take a nap, tirka el every afternoon. Ak kora omtab er tia el, tirke el kmal loruul er ngii tirke el ngar er a kindergarten, le ngar er ngii a taem el uase ng kirir el olengull. E kmal klou a belkul a rengalek el kirir el ngar er ngii a taem el olengull. Me ng mo sebechir el lmuut el kora mo er ngii a energy, e tirka di betok a energy er tir, ng di sel taem el uase ng kora calm down. I see. Kmal klou a belkul, e dirrek el mer kid a remeklou el chad el kora omtab el uase, a lsekum a ng dirrek el kora di meruul a ngera el di mechesang, di mechesang, e diak a taem el eim el bung, e ng tekoi a kmo se power nap, 10 minutes, e tela el kora di mo ngelii a bdelum e. El bekiis a chad e ng kmal sebechel lmuut el remuul a I see. Dirrek el ta belkul tia kid el melekoi er tia el take a nap, kid a mechesang el oureor me ng diak el belkul a kuk kmal mo siik er a beru me mo mechiuaiu. Se melinga er a omngar er ngii, e merekong e mutek a medam el telkib el taem. Se klou a belkul tekoi, especially tirka el chad er a government, me a even tirke el ngar er a outdoor. Take a break, e mo er a eungel a kerrekar me ng mechuu. E merekong e mutek a medam el eim el bung, truich el bung, kmal klou a rellii el mo er a health er kau. I see. O, e se bla lochotii a rechad er a health, tirke el se mong er a health a mla ochotii el uase, se kid el taking a break, e take a nap, di mutek a medam e mo ultelii e relax, se ngar er ngii a rellii er a klengar er kau er a bek el sils. So. I see. Uaisei, ak kmal kora omtab er tirke el ngalek, a kuk di experience er ngak er a skuul e Julie sel bebil el uriul er a, aike el class el uriul er a blengur. E me a rengalek a kmal kora mla er a blengur, me a lechub e te lubes tobor, te lubes kora, a kora terirurt, e le me siseb er a classroom. Kmal meringel er tir el, me a meringel er a sensei el kora omchelii, omtebechel er a rengalek el uase, ka mei me telkib el mo chelellakl. Chelellakl e bo diak msal kmal, kora ka gather yourself e mo chelellakl e lechub e di betok a medam. Ngak a blechoel uaisei sel ngar er a classroom, ak kmal kora technique er ngak a, le blechoel a class er ngak el uriul er a tia el blengur, a lunch time. Me ngak mo er a student ak mo bo mechelellakl, e take a deep breath, e solang e betok a medam. E so give them like 5 minutes. I see. 5 minutes el mengelakl er tir, e kmal help for them and for me. I see. Mo kirir tirka el ngalek me te chelellakl e solang e kora ngar er ngii a kuk uldesuir me te kuk, uaisei kid el mo, e ose, okay, ka bo mngat mo tobed a textbook er kemiu. Me ng mera el klou a belkul sei kid el uase ngar er ngii a time for them, themselves, el bo el kora mengelakl a uldesuir me a rengrir, le ng a sils a kemanget, I see. Kumes er a rengeasek er chelechang, le ng betok a sorir el meruul, e betok a ikel, el kora uase ng kiram el mo er ker, e mo er ker, e mo er ker. Le lak le mo sel ngar er ngii a delmii a uldesuem me a rengum el ker el tia el bang er ngii el sublem. Me kora technique el kuba er a classroom er sel ak ngar er a high school. I see. A kmal mechas a tirke el, ak kmal admire tirke el sensei er a rua grade school, elementary school. Yeah. Ng kuk ngodech a age group. I see. Me sel kuk lomtebechel er tirke, ak kmal admire er tir le ng meringel a urerir. Te omekedas e omtebechel er a lmuut el mekekerei. I see. Ng di dirrek el kuk bebil e te kuk mle uase ng diak. Kemiu el kuk sensei er a high school a kmal meringel a ureriu, le tirka teenagers. I see. El chelecha el ngar er a college, PCC, kora se, me ng kuk ta er a klengar er a kuk uase ng diak. Kuk di mo er sel ngar er ngii er tirka mo klou el chad. Di ta el remind, e tirka mo klou el chad, me kuk di tir el meruul aike el loruul. I see. I see. Kmal klou a belkul aika kid. Bo dodengelii a kakerous er a. To me personally, ng kmal oureor for me. Dengelii a development er a age grouping a rengalek. Kora, kora mla divert. I see. E di kmal appreciate er a, ak kmal appreciate ngka el Sita a teacher by profession. E ng mlo omelekoi el mo subechir a resensei er a kakerous el age group, e ngak aika el merekong el teruich el rak er a klengar er ngak a 69 er chelechang. Ng kmal, even more than 10 years. Kmal mla mo klou el taem el kmal ngar er ngii a appreciation er ngak el mo er a resensei. El dimlak a ta el ngar er ngii er ngak tia el appreciation el mo er a resensei. El mo lmuut er aika el mla mo, I guess, 15 years. El sel kmal deep el appreciation el ng kakerous a teletelir a mo olisechakl er a remekekerei el ngalek, a kindergarten el mo a lower grades, el mo er a upper grades, el mo er a high school. E dimlak kumdasu er ngii el tekoi el uase tia mera el meringel el tekoi sel mo olisechakl er a lluich el ngalek, teruich me a teim er a okedei el ngalek el kakerous el tuobed a kakerous el obliil. Ak kmal, ng di ungil sel uase ke mle, kede mle divert, me kede mo say something el kirir a resensei. Ng kmal meklou a belkul a resensei. Of course, a sensei a start, parents er kid a sensei. Ng di tirke el omecheliu er a rengalek er a skuul, ng kmal klou a belkul sei kid el patience er tir, me a duch er tir, me a klemeriarreng er tir, el olisechakl er a rengeleked. Le that's what it takes el omecheliu er tirka el lower grades. Kede mera el mereng a saul el ngar er ngii a rechad el ngar er ngii a gift er tir el olisechakl er a ngar er ngii a old school. Ng kuk ngodech el handle er a rengalek. Teletelir me a mo doads a longedecheduch er a rengalek. Ak ngar er ngii a particular sensei a rengalek el kmal appreciate, e ak dulrenges a sensei e mo medengei el uase, o, ngkang a mera el meduch el sensei. So, mera el klou a belkul a kumdasu e sel tekingel a Senator Uduch Senior, shout out for teachers. Yes, I think we should do that. Kmal sensei a kmal patient, kede kmal appreciate a sensei. Meringel, meringel profession. Kora kmal ungil el taem er chelechang, e Julie, er chelechang ng end er a Catholic Schools Week. I see. Er chelecha el sils, el ongeim el ureor. Mo rekil sel Catholic Schools Week, ng ngar er ngii a klukuk. I think ng klukuk. A klukuk, e. Ng di tir a kora ua el wrap up aike el activities a bo Maris Stella Mindszenty High School, el dirrek el private school, ta er a betok el chad a mla mo graduate er ngii e bebil er a mla tuobed er aika el skuul e olengeseu er a beluu er a Belau. Me ng kede kora kmal appreciate er aika el rokui el skuul el ngar er ngii, olisechakl er a rengalek. E blechoel kora omdasu el uase a kora di mekletkak er sel tekoi el uase good teachers are good people. I see, I see. Ungil sensei a ungil chad er a beluu. I see. E le ng a lsekum kede olsisechakl e ng kirel ochotii er kid er a blekerdelel. I see. Ng diak el rirt a tekinged a ua ngii a omeruul me a omelekoi. Kede kora melasem el mo dak aika el teblo. E solang e tia el tekoi er a ngka kid el Robert, Mister Falcom, e. Sel kuk next er ngii ng kmo el uase, melekoi er a rengalek er a kindergarten el uase, when you go out in the world, watch out for traffic, hold hands, and stick together. Kmal ungil tekoi a dirrek el kuk ngar er ngii er kid el, I see, I see. El uase. I see. Kmal kiriu el kaukled me. I see. Katkakl e. Ng kired. Hold hands. Tia a klou a belkul e kora, sel mdulii kede kora kmal uase tia kmal ungil mo er a kindergarten, di tia klou a belkul el mei er kid a chad er a Belau. Ng kired el oba kauchelii, oba kltang, e ng ngar er ngii sel soak el dulii er chelecha el show el uasei, ng ngar er ngii sel llechul a telungalek er a Belau el uase sel omtobed er a blim, e merekong e ke isngekl el mesa blim e ke mo medengelii a blim. Nguu a blim el loia er a chelsel a rengum e sei kid a mo kaid er kau. Se lak cheleuid e ng meltii kederau el tekoi, meltii kederau el. O, sei kid el isngekl el mesa blim e nguu a blim el loia er a chelsel a rengum, mo merael e sei kid el osengem er a blim sei a kaid er kau, a lia demak a kmo el mo ngar er ngak, a delak a kmo el mo ngar er ngak, me ng ke merael e aikei kid el llecherir a blim a ngar er kau me sei kid a kaid er kau, omngar er a public me a lechub e ke mo er sel obo er ngii. Se el klou a belkul el tekoi me soak el blechoel melekoi er ngii le ng kmal ngosukak er a ikel bla krenges a remeklou el chad. Sei kid el meltii kederau el, kede kora, ng kora mekletkak er a, kora kmal ngar er a mong e ke mo er a, ngar er a bilas me kede mera el mesa tia el, diak de sal kmal uase kede ngar er a ert me kede mereched el mo er sel debo er ngii. Le ng, el bebil er a taem e, it's not the destination itself, it's the process getting there, e. Me tia el omerael el dengar er ngii, ng kora mekletkak er a ta er a rechad el mle mengedecheduch er a rengalek er a skuul, e solang e ng uase tia el ngar er a bekall er a rael. Le ng uase ng sebechem el mo er sel obo er ngii el kuk ngar sel teidor er a rael, e oltirakl a ikel mla medung er a rael, el llechul a rael. E ka di ngoikau el mo er sel obo er ngii. Me ng kora milengedecheduch er a rengalek er a skuul e ngak a dengchokl el orrenges er ngii el mengedecheduch ngii el rubak e kmal mlo appreciate aika kid el kora, tia kid el message er ngii el uase ng merang. Mera el ke di mo er sel obo er ngii. I see. Ng uaisei. Me saul a, kmal mereng a saul er tia el techall e ak mo dulii a, kede merael el me kmeed er a closing time er kid me ak di soak el kora dulii tia kid el tekoi el ng kora mle beot el tekoi er a krengesii, me ng mo betok krengesii er a kekerei el meklou el ungil tekoi. Tia el ungil tekoi a di ungil. Ng diak a kngtil. Oi. Me ng diak el kired el meruul, el meruul a ungil tekoi, melekoi a ungil tekoi. Ak kmal appreciate er sei kid el kora reminder, kora ua el beot el tekoi ng di klou a belkul. Ng uaisei. Aika kid el tekinged el Belau a mera el ngar er ngii a ikel, ua kuk aika el guiding principle er ngak me ak kmal mla ngmai ngii el tekoi el kuk er aika el uase a kot e mo oba ta el tekoi, a lsekum kede ngar er a chelecha, mo oba ta el tekoi. Me ng e solang e mengedecheduch el kirel, tia kid el tekoi er a cheldecheduch, mengedecheduch el kirel a, me ng sebeched el kudmeklii a, kmal di mereng a sulir a, kora nguu tia el techall e mereng a sulir a cheldebechel er kemam el kmal oba ta el tekoi el kudmeklii a mle kedmekill el kirel a kuk bai er a Maiberel, e. Me ng kora nguu tia el techall e mereng a sulir a rebek el ngar er a Maiberel a lsekum kom orrenges er tiang. Me ousubes e kora mention a ngklel e ng mla er ngii a kmal tuokl el cheldecheduch el me a tekoi el kim mle mechelebangel el kirel a okedmeklel a telengtengil a bai, e solang e a rechad a mera el mle ta er ngii e kmal kora mera el otobed er a chipengir el uase, oi, tia kedmekill me kirel el mo ruoll, me soam milkedmokl. Me ng kora nguu el mo er sei kid er a kuk di sei kid el ta er a tekoi. E ng ngar er ngii a ikel bebil er a Olechitnger, e Julie, el mera el kora el uase, sel bo dodengelii a tang, e a rechad a uase ng kired el mera el ousbech. Sel kora kmo uase, a reched a eoud. Me sel tekingel ngike el rubak, me se ke di mo er sel obo er ngii. Sel orreched el meng e bla mo choit a ngerang me a ngerang. Ke mo meoud el ke dirk olechoud. Me ng kora mekekerei el tekoi, ng di kmal meklou a belkul. Aisei, ng ngar er ngii a me saul e a uchul me ak di bo melekoi aika el kora, a kulemdasu el uasei aika beot el tekoi el di dodengei. O, meruul a ungil tekoi. A lechub e tia ungil tekoi. Ng diak el end a ungil tekoi. Me ng ungil a blechoel doruul er a ungil tekoi a lsekum ke medengelii e rullii. So sei kid a soak el dulii e dirrek el tia el tekoi er a omereng el saul. Aisei. Me le kired el di mereng a saul. E omkekerei el meklou e omkekerei el lak le ng kede mereng a sueleb a chad er a blid, me a bek bedengir a rechad el mengedmokl el kired a uchul me kede Kede ngar er a ikel de ngar er ngii er chelecha el taem. Betok el chad el kildmokl a dousbech, a diak dodengelterir. Tirke el mle invent a bek el bedengel a tekoi el bla mseluk er a chelsel me lmuut er chelecha el sils. A betok er tir a diak modengelterir. Me ng kired el sel gratefulness, sel thankfulness, sel tekoi er a omereng el saul. Sel klou a belkul tekoi, e ng soak el dulii le ng kid a chad er a Belau a di omdasu el uasei sel beskau a ngera chad e kmal mereng a saul, ube ng diak. Sel obengkis a tutau e ng dimlak mo ldubech er a buil me a btuch me a eolt me a rokui el tekoi el ngar er ngii er kau a dimlak el kau uchul e ng mlo er ngii. E ak kmal kora mo, kede mo er eou, ngar er eou a rengud el uasei ng kired el mereng a saul. O, e mereng a sulel a Dios er a ikel rokui el ngar er ngii er kid me a rechad er a blid me a rechad er a beluad, kede mereng a saul. Kede ngar er a dengar er ngii le ng tir a uchul e kede ngar er a dengar er ngii er chelecha el taem. So kede nguu sei kid el kora closing e. O, ke mle mention er sei kid e solang e kmo el uasei klengar er eou a ureng a uchul me kede se mereng. E a klengar er eou a ureng a kmal ta er a ikel, kora ikel eight el principles er kid el uasei humbleness, mo ngar er eou a ureng. A klengar er eou a ureng a ta er a rullid me ng mo sebeched el mesa chelitechetud me a ngelsengesed. E solang e uasei me ak mekerang el mo sebechek el mo ungil chad, e ungil chad er a buai, e ungil el chad er sel, el chad el kngar er ngii, el debechel, el ngeraklel, ak mekerang e tia kid el klengar er eou a ureng a mera el soak el tekoi. E ak mo kmal bebil er a taem ak ruebet er ngii, ng di ng kora ta er a ikel tekoi er a Belau el kmal kired el olsiich er ngii. Me ng sebeched el oba ta el tekoi e dmak el meruul a rokui el, me ng kede locha mermang a ulebongel er tia el kekedeb el program er kid. Me ng kmal di mereng a sulir a rebek el chad el omes e orrenges er tia el program e solang e ngar er ngii a lmuut el soam el kmo er uchei er a dongesimer. Ng di ak di soak el di kmo el uasei tia Sita me a Julie Show e kom kuk menguiu er kemam er chelecha el mei el Sunday. Kom kmal mesaul. Kom kmal mesulang.